Ràdio Lengadòc e lo CIRDÒC son uroses d'aculhir los laureats occitans dau Prèmi Ostana 2020, edicion especiala en linha, los 5 e 6 de junh de 2020. Aqueste platèu es realizat amb las preséncias de Danielle Julien, Mathieu Poitavin, laureats dau Prèmi Ostana, e mai Marion Cornet dau CIRDÒC, Gisèla Naconasc de Ràdio Lengadòc e Wissem Saidi a la tecnica radiofonica. Coma totes los eveniments culturals sus la planeta, lo Prèmi Ostana es estat impactat per la pandemia dau coronavirus. Marion Cornet, de qué fasèm uèi aicí? Ha! Bèla demanda. Ben, lo CIRDÒC es associat al Prèmi Ostana dempuèi sa creacion del 2008, per la presentacion cada an de l'autor occitan qu'es premiat e per la remesa del prèmi. E doncas, ongan, lo Prèmi Ostana se pòt pas debanar coma de costum e s'es adaptat a las condicions. E alors, lo Prèmi Ostana, qu'es aquò? Es un rendètz-vos amb las lengas minorizadas del mond entièr. Se ten cada an a Ostana, qu'es un pichon vilatge de las Valadas italianas, e es un festenal de la biodiversitat lingüistica, se pòt dire coma aquò, ont venon d'autors del mond entièr. Es un festenal per la creacion literària, mas tanben cinematografica e musicala e tot aquò. E ben, la Chambre d'Òc, qu'es l'associacion qu'organiza lo prèmi, a volgut manténer la manifestacion aquest an, ongan, e nos a prepausat de participar vertadièrament, d'integrar lo comitat d'organizacion del prèmi, per inventar d'autres biais de se reünir, de far viure lo ret de creators e d'autors que s'es creat en 11 ans de prèmi. E ben, èra l'ocasion per nosautres, al CIRDÒC, de s'adaptar a la situacion, de cercar de biais per faire viure la cultura e los escambis en temps de crisi. E es tanben l'ocasion de se remembrar que l'Occitània es granda e rica de sa diversitat. Doncas, i aurà pas de novèla remesa de prèmi ongan, mas avèm causit de mobilizar los autors occitans que son estats premiats durant las edicions precedentas per menar una reflexion sus çò qu'es lo Prèmi Ostana, sa filosofia, e çò que pòrta per la valorizacion e la coneissença de la creacion en lenga mairala. Es per aquò qu'avèm l'astre de recebre. Eles son venguts dempuèi Nimes. Danielle Julien, Mathieu Poitavin, lo plan bonjorn, plan mercés d'èstre venguts aicí per nos parlar. Justament, aquel comitat d'organizacion a fait pròva de creativitat, nos prepausa aquel polit trabalh de ne parlar dau Prèmi Ostana, de ne parlar n'aquesta edicion especiala en linha que lo public poirà trapar sul sit. Quin es lo sit? Es www.premiostana.it. .it. Per vosautres, de qué significa de venir aicí ne parlar d'aqueste Prèmi Ostana? Danielle. Ben, escota, es un remembre, es un remembre agradiu. Ieu veguère lo Prèmi Ostana un pauc coma un extraterrèstre. Es a dire que se parla de lòng dau Prèmi Goncourt, dau prèmi, sabe pas, e pièi en Itàlia n'i a d'autri. E aquí es un prèmi que recompensa d'autors qu'escrivon dins de lengas que son estadas minorizadas, quauquis unas gaireben oblidadas o desaparegudas, d'autri mens. E ieu i aprenguère fòrça causas. E trobère que i aviá un ambient e d'escambi fòrça, fòrça interessant. Amb la paraula, doncas, Danielle Julien, Marion Cornet, sabi qu'as fait un long trabalh pendent aqueste confinhament e nos pòdes presentar sa biografia, Danielle? Mès òc, ai trabalhat. Ben, se pòt dire que Danielle Julien a totjorn viscut dins la lenga occitana, provençala perque ven de Tarascon, e tanben niçard, me pensi, per lo grand-paire. Per lo grand. Ouais. E puèi i a agut l'Universitat Occitana d'Estiu en 1974. Ouais. E ont a rescontrat Robèrt Lafont. E puèi a menat una carrièra e una vida ont l'engatjament politic e literari e lingüistic se son retrobats per faire d'accions importantas. Foguèt regenta, directritz d'escòla, militanta politica, engatjada dins las luchas occitanas, occitanistas, e pas solament, socialas tanben. E foguèt tanben l'autor d'una tèsi e una traduccion de La Fèsta de Robèrt Lafont. Pas de traduccion. I a pas la traduccion? Non, non, la traduccion es engimbrada, es endralhada, mai sabe pas se l'acabarai un jorn. Ah, bon. Vaquí Danielle Julien qu'es estada, doncas, laureada dau Prèmi Ostana de 2014. E tanben avèm dins aqueste platèu lo Mathieu Poitavin. Plan bon dia, Matèu. Es aquò, adieu. Eh, ò. Per tu, de qué representa aquò de venir aicí dins un platèu radiofonic qu'es consacrat a ne parlar d'aquel format un pauc diferent, mai aquel format en linha dau Prèmi Ostana, perque an volgut marcar aquel prèmi, quitament se se realiza pas a Ostana, aquela vila tan polida, ongan. Ah ouais, es ben pecat d'i anar pas. Ère susprés coma lo premier còp que me demandèron de venir, ai pas lo mestièr de la Danielle Julien, siáu luenh, luenh de tot aquò. Me faguèt plaser, mai me mòstra que quand volèm viure e contunhar, es totjorn possible, e amb li tecnologias modèrnas, e siáu content de parlar per lo biais d'internet au monde tan brave d'aqueli valadas. Çò qu'es vertat es qu'ongan, puèi que lo prèmi es pas realizat dirèctament a la vila d'Ostana, el serà en linha e aquò balharà una autra dimension, puèi que lo public que belèu a pas la possibilitat d'i anar, i serà en linha dins tota la planeta, poirà nos ausir, poirà conéisser tanben la biografia de Mathieu Poitavin. Per exemple. Marion, as tanben trabalhat per nos presentar l'òbra, la biografia de Mathieu? Ben, ouais, m'agrada de te presentar coma un experimentator literari. Te va plan? Perque sès curiós, eclectic, as estudiat las letras modèrnas, l'occitan e lo cinèma a l'Universitat de Montpelhièr. E sès tanben autor de cançons per la cantaire Lisa. Sès un filh de la cultura pop, se pòt dire aquò? Ouais, ouais. E, ben, per exemple, ton libre de novèlas, Esperit de Sau, qu'es estat editat per l'Aucèl Libre, es un omenatge fantastic, dins un biais fantastic, a la vila d'Aiga-Mòrta. Puèi i a agut Josette Kroner, en 2017, qu'as escrich amb de lectors qu'an participat a sa creacion sus internet. Donc, aquò es original. E puèi tant d'autres projèctes amb tos estudiants al licèu. Ouais, liceans, ouais. Ouais, liceans, mas de projèctes artistics, literaris tanben. De longa. Ouais, voilà. E vaquí. E ben, l'idèia es, me sembla, dins ton òbra de faire sens frontièras dins lo genre. Ouais, ouais, ouais. Donc de traversar los genres. Li genre e li lenga, e i a pas de frontièra, i a pas d'empach. E aquò es la filosofia tanben del Prèmi Ostana, me sembla. Ah, segur, ouais, ouais. Alavetz, belèu que, puèi que parlam d'aquel prèmi, es un prèmi en linha, ongan, cal pas doblidar, venon de passar per un confinhament, Itàlia tanben passèt per un confinhament, per de dificultats socialas, per la pèrda de nombrosas personas, doncas es estat un moment dificil. Sus la planeta, la pandèmia contunha a aver de plaça, a tuar de monde. Doncas, es estat un moment de reflexion, un moment d'introspeccion per cadun e cadun de nosautres. Cossí avètz viscut, vos, lo vòstre confinhament, cossí avètz fait fàcia a aqueste moment tan diferent de la raça umana? Ieu vau. Ben, ieu ai de chance d'aver un ostau dins la garriga nimesenca. Donc, es estat un paradís. Es belèu un pauc egoïsta, mai bon, vaquí, ère dins la natura, amé li libres, lis animaus. Après, coma disiam un pauc amé Daniel, avèm la costuma, nosautres, d'una cèrta solesa, perque siam de gents de letras, d'ensenhament, l'ensenhament se fa mai que mai a l'ostau, ieu, bon, vau parlar per ieu, vau pas parlar per Daniel, mai la solesa me fa pas paur. E puèi, ai viscut, ai trobat de camins, de passejadas, ai vist mi flors que grandissián. Non, èra agradiu de tornar trobar aqueu patrimòni e d'aprofiechar encara de la cultura a l'ostau, de regardar de films, de lire, de legir de libres e de crear, mai de creacion pedagogica per mi liceans. E me prenguèt fòrça temps e m'agradèt fòrça d'aprene encara, encara un còp. E me permeteguèt un pauc d'oblidar lo costat negre de la fòrça, encara la cultura pop. Lo costat negre de la fòrça qu'èra aquí un pauc d'en pertot e de pas pensar tròp, de pensar a sa familha, segur, mai de contunhar dins la creacion, la fòrça d'imaginacion que fa la nòstra riquesa. E de contunhar, coma disiás tanben, tot ara. Doncas, èra un moment de creacion, alara? Oh, non pas. Non. Ah, non, m'a blocat completament. O de retorn almens, ai poscut tornar un pauc au blòg. Ai poscut legir lo bon blòg de Melanie, que mercege, perque sens ela, sariáu pas aquí a vos parlar, perque es ela que me butèt a l'escritura, mai que mai. E de tornar legir çò que fasiá de ben ela, perque siáu lo promier espectator de sa literatura, mai Melanie Lopez, segur. E vaquí, après de furnar dins mi libres per correspondre ai programas de Sénher Blanquer. Donc, m'a pres de temps perque faliá tot tornar faire, e finalament m'a donat lo temps de tornar descubrir de libres de Roqueta, Lafont, Lopez, Vernet, Julian, evidentament, e d'imatges, e de films, e de viure. Donc, es un retorn a l'essencial. Ouais, me crese pas que l'aguèsse perdut un jorn, ouais. Donc, mais aquí, ère un present, finalament, de la natura, per ieu, mai es egoïsta, vòle dire. Matieu, totara anam parlar de la question de la transmission de la lenga occitana pendent lo confinhament. Daniel, cossí as viscut lo confinhament? Es estat quicòm d'agradiu? Es estat quicòm... I aguèt los dos costats, l'agradiu e lo trist? Segur, i aguèt li dos costats. Lo triste es que podiáu pas me desplaçar per anar veire mi felens. Bon, aquò es un pauc embestiant. I aviá ben FaceTime e tot aquò, mai enfin, bon, aquò remplaça pas. Mai de tot biais, siáu pas una barrulaira, una forastièira, eh. Demòre pas mau de temps a mon ostau, donc aquí demorère a mon ostau. Legiguère pas mau de causas e subretot seguiguère l'actualitat, mai una, disiá totara Marion que tot çò qu'es sociau e politic m'interèssa. E aquí lo biais de faire dei politics e tot nòstre environa social e son adaptacion au confinhament e pièi totes li reflexions sus lo monde medicau, tot aquò m'interessèt, me faguèt reflechir, soscar, legir d'autres libres. E pièi escriguère tres o quatre besonhas coma aquò sus de còr, sus de moments onte n'aviáu un pauc mon cofle d'entendre tot aquò. E vaquí, mai a pas cambiat fòrça ma vida, se de non que podiáu pas veire lis enfants, mai es tot, vaquí. Daniel, as justament parlat dau còrs medical, podèm dire qu'aviá tot aquel monde qu'èra justament a suenhar lo monde qu'èran a l'espital, nos caliá èstre confinhats justament per evitar d'èstre mai nombroses dins aqueste besonh. Mai per vosautres que sètz dins la creacion, que sètz ja publicat, que avètz fait de literatura, avètz lo sentiment que de còps qu'i a, vosautres avètz sauvat de gents? tanben aqueles qu'èran confinhats e qu'avián besonh de quicòm per poder viatjar dins lo cap, de sortir, l'art, la creacion, la literatura, la poesia an ajudat lo mond a viure aqueste confinament. De tot biais, m'an ajudat ieu. Ieu ai legit, ai legit de literatura, ai legit de poesia. Es que i a de monde qu'an legit çò que ieu aviáu publicat? Aquí o sabe pas. Ai gaire de pretension, bon, me sente pas coma un sauvaire, siáu pas brica, brica a la plaça de monde qu'an suenhat, des infirmièrs e tot aquò. E en mai, mai aquò es totjorn lo costat societau, pensère de lòng, e lo pense encara, qu'aqueu monde de l'espitau demandèt dempièi d'annadas e d'annadas de condicions de trabalh melhoras e que jamai li poders publics lis an escotats. E belèu que se les aviá escotats, belèu que i auriá agut mens de drama, vaquí. Matiu? Ah non, ai pas pensat una minuta que podiáu sauvar quauqu'un. Non pas, ieu aviáu li bons libres e aviáu li bons films a l'ostau, la bona musica, mai ai pas la pretension nimai de me dire, ai jamai pensat, fin a çò que, fin a ta question, perque non, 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 i ai pas pensat, non. Perque ieu me pense, crese qu'es important, la literatura, la musica, lo teatre, la cultura, per ieu es essenciau, mai a pas quand même la capacitat d'ajudar, ajuda l'arma, mai ajuda pas lo còs, ajuda pas, belèu, la familha que patís. Ai pas aquel, sabe pas, sabe pas. Mai finalament, es un pauc dur çò que vau dire, mai finalament es pas que de distraccion. Mas pensatz pas que, justament, escriure en un, protegir la diversitat lingüistica es tanben, diven un biais tanben per protegir la diversitat del monde, e doncas que es, i a un enjòc etic dins la creacion en lenga, non? Que es tanben l'enjòc de que parla, enfin, del Prèmi Ostana. Bon, mai belèu que va mai luènh qu'aquò, e sabe ieu que quora escrive, escrive dins un biais militant per servar la lenga, mai tanben per servar un ligam amb mon paire, amb ma grand que parlavan toti dos, e aquí, bon, es que es per l'avenidor, es que es per me faire plaser a ieu, sabe pas tròp, es pas. Me remembri, me remembri, perque l'ai legit, que en 2014 avètz dich que l'idèia del Prèmi Ostana, de la creacion per, èra un dever de memòria. Segur. Envèrs lo païsatge interior, tanben. Segur, segur, segur qu'es un dever de memòria. Mai de se per se. E sabe pas, sabe pasmens que i a de còps qu'aquò fa resson dins la memòria de quauqu'un mai, o sabe aquò, subretot amb de monde de mon edat, de ma generacion, sabe que quora parle de païsatge, de situacion, de còps aquò fa resson a d'autre monde de ma generacion. Mai pièi, bon, es una creacion un pauc narcissica. I a tanben una passacion, belèu, non? I a tanben una passacion, ara o sabe pas, perque la passacion vertadièra, a mon vejaire, seriá, e existís pas gaire, o pas pus, seriá la passacion orala, de parlar a sis enfants dins la lenga, perque la literatura, quora escrivèm, enfin, parle per ieu, escrive dins un primièr rai, e pièi après, i torne. Donc, es pas, es una passacion, segur, mai trabalhada. Diriáu pas sincèr, mai vaquí, pas mai. Lo Prèmi Ostana Escrituras en Lenga Mairala, edicion especiala en linha 2020, va faire una pauseta musicala. Marion Cornet, anam ausir Sandra Hurtado Rós e Gérard Zuchetto. Sès anat les visitar? Ò, la setmana passada. an creat un tròç musical per lo Prèmi Ostana, per aquesta ocasion, que se sona La Luna Roseta. E l'avèm registrat divendres passat en çò lor, a Corçan, a costat de Narbona. E es un cadeau que nos fan. E nos an fach l'amistat de lo prestar per Ràdio Lengadòc. Aquí. Una luna roseta que trauca la nuèit, ven li faire riseta en sus de son lièit. Canta per sas amors una novèla flor. Amb sa bèla companha faguèron dos nis. De lor granda montanha voliá pas partir. Tot çò que li a bastit son amor en patís. Fa mai de doas setmanas que n'es embarrat. Sa tèrra es londana, ont a tot daissat. La flor grana florís e abril reverdís. E la luna roseta que trauca la nuèit, ven li faire riseta en sus de son lièit. Còr sarrat per l'espèr de los tornar véser. An dubèrt una usina, pausat de lièchs blancs, mas l'autom li confina e totes semblants. Ne'n pòt pas mai parlar, ni pas mai alenar. E la luna roseta que trauca la nuèit, ven li faire riseta en sus de son lièit. Viure li es preciós coma d'èstre amorós. A los que nos govèrnan, mostratz mai de sens, salvar la nòstra tèrra val mai que l'argent que podètz amassar a ne'n saber qué far. Basta vòstras promessas, solidaritat, jogar amb nòstras vidas, jamai, plus jamai. Jogar amb nòstras vidas, jamai, plus jamai. Uèi, la luna roseta que trauca la nuèit, li fa pas mai riseta en sus de son lièit. Canta per sas amors e per son darrièr jorn. Canta per sas amors e per son darrièr jorn. Lo Prèmi Ostana, Escriches dins la lenga mairala, es un rendètz-vos amb las lengas mairalas dau monde que recampa cada annada a Ostana autors de lenga mairala dau monde entièr per un festival de la biodiversitat lingüistica. Ostana es una vila occitana de 85 estatjants dins Val dau Pò, al pè de Monviso, en Itàlia. Marion Cornet, n'i a ben quicòm d'especial ongan, qu'es lo fait d'èstre pas reünits a Ostana, mai de botar quitament Ostana al centre d'aquel prèmi. Oui, ben, es vertat que Ostana es un luòc paradisiac. Es dins la montanha, es un refugi, disons. E aquest an, ongan, avèm la possibilitat de sortir d'aquest luòc paradisiac per tocar tot lo monde entièr. E Internet permet tot aquò, permet d'aver un eveniment qu'es seguit sus lo moment dins lo monde entièr, çò qu'es pas estat fach fins a uèi a Ostana. Doncas, sèm en una crisi que a creat, permet d'innovar, vaquí. E esperam, per las annadas que venon, de crear un modèl coma aquò, vaquí. Daniel Julien, es estat possible per tu de trabalhar tanben amb aquel utís formidable qu'es l'internet, que nos permet d'anar cap al monde, quitament se sèm embarrats a l'ostal? De tot biais, lisiáu mai d'un còp dins la jornada sus internet per cercar d'entresenhas, per legir de tèxtes, de poètas, de causas qu'ai pas dins ma bibliotèca, vaquí. E donc, pense, voudriáu contunhar sus çò que disiá Marion ara, es que es una ocasion, aquel confinament, de faire un prèmi Ostana en linha, e çò que serà interessant es de veire après se i a fòrça monde que l'an regardat o se i a ren que lo nombre de participants costumiers a Ostana. E se i a mai de monde, me sembla que sariá interessant per l'avenidor de contunhar a metre tot aquò en linha per espandir mai la lenga e li lengas. De realizar lo prèmi Ostana classic, coma an dich, e mai aquel format numeric. Sès d'acòrdi, Matèu? Segur. Ah, òc? Segur, ieu ai, bon, ieu siáu puslèu afogat per la literatura e l'escrit. Donc, çò que s'es passat per la cultura nòstra, avèm vist espelir un dessenh animat realizat per mon collèga Didier Morel, Didier Morel, que a fach un dessenh animat en tres partidas que se ditz Amor dangerós. E aquò a fòrça agradat, a fòrça marchat, es partit un pauc de la filosofia di trobadors per dire lo monde d'aujourd'hui, e èra francament agradiu de veire que l'occitan podiá dire lo monde de deman per l'informatica e per l'internet. E puèi, coma l'ai encara dit, èra de tornar la leitura de Melanie, que s'es tengut un tèxte lo jorn sus son blòg, e per ieu mancava fòrça. E es estat espectaclós de veire son umor, son rire, son escritura viva. E puèi nosautres, lis ensenhaires, avèm trabalhat sus Facebook, avèm creat, enfin, pas ieu, ai participat modèstament a çò que se disiá li ressorsas occitanas en linha sus lo Facebook, e aquí nos permeteguèt justament de s'escambiar un fum de meravilhas vidèo, de fichas pedagogicas, amé fòrça rire, d'umor e de trabalh. E nosautres, en Provença, avèm agut un mail qu'èra jornalier, cada jorn, de Anne-Marie Poggio, de l'IEO 13, qu'èra un trabalh meravilhós. La mercege aquí, que mandava de liames en provençau, tres, quatre liames lo jorn per veire çò que se fasiá cada jorn en provençau, e ben, i aviá un fum de causas de veire e de descubrir, e fasiá plaser de veire aquela creacion qu'èra aquí viva per l'internet e fasiá plaser. Ràdio Lengadòc e lo CIRDÒC son uroses d'aculhir los occitans e occitanas qu'an ja estats laureats pendent lo Prèmi Ostana. Ongan es sa 12ena edicion, una edicion especiala en linha en aquestes 5 e 6 de junh de 2020. Belèu que nòstres convidats an preparat quicòm per nosautres, Marion? Belèu. De tèxtes, belèu? De tèxtes, belèu? De creacions originalas. Originalas, sabèm pas. Allez, Matieu. Allez, vau, es pas tu? Bon, alors. Ieu ai escrit dos tèxtes e, enfin, bon, me siáu desbocat sus la fin, donc i a pas tant de temps qu'aquò, mai ai contunhat un tèxte, e siáu tornat coma Melanie sus lo blòg. E aquò m'a fach plaser d'aver una escritura un pauc mai intima. E me siáu avisat, lo blòg siam talament liure a rapòrt dau monde de l'edicion, enfin, lo pichon monde que coneissèm nosautres, e d'aquela libertat, disèm de causas. E bon, ieu aviáu lo temps de regardar un pauc çò que se passava a l'entorn, e ai regardat un personatge que se trobava a l'ostau, e aquí. Donc, mon tèxte se ditz L'envòu. E aquí es dedicat au Prèmi Ostana. L'envòu. Ven lo jorn d'envòu, la doçor dau soleu trauca lei ganhas. Agacha, ela, aqueli teulís que dessenhon la ciutat di bastiments crestians coma una vielha carteta postala francesa. Tot sembla fòrt e poderós. Lo blau dau cèu, la porpra dis uelhs macats e li nives dau matin. Es una vielha filha d'interior, una domaisèla dau cada jorn, vida clausa mai agradiva. S'entestardís a faire tornamai li mèmes gèstes, li mèmi pas. Pren de quauquei a lo freg dins lo jardin d'odor. Puei torna conquistar, crentosa, la toalha, lo bufet di flors passidas, torna descubrir lo lume di pampalhetas dau capèu roge e sis imatges de bovina que fa virar d'aise, d'aise, coma un vira-vira a l'entorn de l'ampola. Vira-vira dau buòu negre dins son plan. Lassa d'aquela corsa, acaba sa sièta. S'acontenta sempre dau mème dejunar, dau mème dinar, dau mème sopar, assetada, aquí, au mitan d'aquelis objèctes que ne'n coneis cada gran, cada relièu per li tocar, li niflar e li caressar sempre. Que podèm faire mai quand s'acostumam ansin? De còps que i a, meton la musica, de còps que i a, la meton pas. Li jornadas d'ivèrn començan dins una nuech pregonda. Se desrevelha avant lo monde. Espèra, agrovada, aquí, pròche de la pòrta que vòlon ben ié parlar. Mai monton pas si votz uèi, la vendràn pas visitar uèi. Fai ren, farà sa jornada sens eli. Se recata sense relambi dins son monde de penequets perlongats e de telets sense fin. A en òdi li sali e marridi odors. Cultiva una addiccion e una atraccion per l'aiga de javèu e lo linge propre. Jòga amé aqueu capèu de futre que per son odor de cuèr e de susor ié rampèla un quauqu'un envolat que la veniá fòrça visitar aquí. Belèu que viviá amb ela dins aquel ostau. Alòr, vira, revira, comença a faire de lòngs pas davant la fenèstra que dubrís sus la terrassa. E s'empega, tot d'una, s'empega lo carratge contra lo doble vitratge, suspresa per son pròpri rebat. Bufa de redonds de tubièra que salisson la vitra. Oblida ja que s'amusava amé lo capèu, oblida lèu, passa lèu a quicòm mai. Aperalin pòu veire, aperamont pòu devinhar. S'avisa d'aqueu peçuc de teulís, aqueli vièlh campanau, lo vièlh campèstre en fàcia, empachat per l'elevacion d'un paret de betum, li sèt còls au luenh, segurament la mar darrier. S'espanta, urosa d'aqueu pareu d'esquiròu, sénher e dòna que jògan a l'equilibrista sus lo fieu electric negre. Ressauta de còps que i a, soleta e perduda dins si pensadas, presa a la leca de si pantais. Avisa! Li agradon li libres, li libres de pòcha roge sus l'espessor, tan polidament arrengueirats amé tant d'autres coma un camp de tulipas. Sequia au mai naut de la bibliotèca, giganta per agantar lis obratges mai malaisats e sis odors de fuèlhas rossejadas. S'escranca au sòu e lo libre s'estraça. Aquela a pas cap de biais, ié fan lo repròche soventi fes, mai venon pas pro la visitar per la cridar de tròp. Lo tuador libre l'espaventa, s'amaga darrier lo drap d'acier, coma se crei qu'una comedia. Dau temps que n'a pas la nocion, au vonvon dau motor, s'empega la vitra un còp de mai, devinha lo bolegadís de la carriera, oblida lèu. Passa a quicòm mai, seguís de sis uelhs longtemps la mosca que, coma ela, voudriá s'escapar de son interior. Dança sus li taulas, s'endormís dins son jornau, un còp de mai fa sa sièsta, fa sa teleta, un còp de mai cabussa. Un jorn, un badaire partiguèt en laissant la pòrta dubèrta. L'aurián degut retenir, aurián degut anticipar, coma esclatada d'una bofigassa, sa tèsta s'ensolelhèt vertadierament. Ah! Mai èra pas desagradieu, aquò. Dança o marcha plan planet dins aquela cort que vesiá en vitrina. Aquí siam ben. La calor te caressa. Plantas e èrbas te cotigan. Cacalassa, se sospren. Quand ié parlavan li badaires, respondiá jamai, la disián muda. Diga, podriá parlar? Se quilha sus un aubre? Qu'aquò's simple, fin finala. Auriá fach aquò tota sa vida, auriá estonat degun. Ben tanben, saup pas, a pas fòrça de memòria. Es pas qu'instintiva. Sa soplessa l'espanta. Se quilha, resquilha amondaut sus la caminèia. Marcha en arrier sus lo cledís, car pòu pas anar de l'avant. Arribada sus lo peçuc de teulís, coma s'èron de tometas rojas e jaunas de fach. Aquò crama dessota, li agrada aquela doçor cauda. Contunha sa marcha, se contunha, es segur, serà fòrça de son territòri. Subran, un esbleugiment, un esbleugiment l'avugla. Dempuèi, l'an pus vist li badaires, l'an perduda. Dison tot bèu just quora parlon: es acabat. Ne'n volèm pus au nòstre, qu'aquò's triste, siam calucs de nos estacar a de bèstias ansin. Ven lo jorn d'envòu, la doçor dau soleu trauca lei ganhas. Agacha, ela, aqueli teulís que dessenhon la ciutat di bastiments crestians coma una vièlha carteta postala francesa. Tot sembla fòrt e poderós, lo blau dau cèu, la porpra dis uelhs macats e li nivas dau matin. L'embòl, lo tèxte de Mateu Boissevain, Prèmi Lenga Occitana dau Prèmi Ostana de 2018. Plan mercés per aquela interpretacion de ton tèxte, vertadièrament ric, polit. Mercé. Es estat un plaser. Anam sègre aquel Prèmi Ostana, edicion especiala ont recebon los autors, las autoras en lenga occitana que son estats premiats pendent mantuna edicions dau Prèmi Ostana. Dempuèi quina annada se realiza aquel Prèmi Ostana, Marion? Dempuèi 2008. Donc, sèm a la dotzena edicion, una edicion especiala ongan. Danielle Julien, nos as preparat tanben quicòm per clavar belèu aqueste platèu? Segur. Se ditz Corona, corona. Un rei maudit pausèt corona sus la vila mòrta. Rei vengut di tenèbras de la vila, dau borbolh di sègles, rei invisible e esfraiós. Amb corona de virus, wirós, òme, poison, veirin. Dins l'immensitat d'una carrièra vuèja, sola, una mameta portant masqueta s'afana darrièr son chin. Lo verin vòla, s'envòla, se cofla e s'espandís. A man nusa, a cara blanca e pè descauç, luchon de nuèch e de jorn li sostaires de vida. Lo rei crudèu lis assuca, li destrusís e mòron lis aganits. Lo soleu asonda la vila mòrta sense la rescaufar. Lis aucèus son apaurits e li jardins barrats. D'èrsas de silenci nègon la frenison dis acantas. A pena espelida, la prima es demora bordon. Vaquí, Danielle Julien, Prèmi per la lenga occitana dau Prèmi Ostana, escritura en lenga mairala de l'annada de 2014. Marion Cornet, ne pensi que nòstre platèu foguèt fabulós. Ben, plan ric. Plan ric. Mercé plan per aquestes tèxtes. Gramací. E gramací a vos de nos aver convidats. Es estat un plaser vertadièr, coma totes los eveniments culturaus sus la planeta, lo Prèmi Ostana es estat impactat, mai nosautres sèm aicí, lo comitat d'organizacion a fait pròva de creativitat E venon de clavar la primièra emission d'aquela emission radiofonica dau Prèmi Ostana amb los autors e autoras en lenga occitana. Plan mercés Danielle Julien, Matèu Poitavin, Marion Cornet, Bruno Cecillon, Wissem Saidi e ieu, Gisèla Naconasc. Al còp que ven, brave monde. Mercés a totes. Adissiatz.